มาให้มาต่อกันเพราะหยุดไปหลายวันเลยอาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ว่างเลยนี่ไงละอ๋อจะออกมาแล้วจะออกจากเมืองท่าทางไม่ดีเลยโดนมัดตายกูว่าแล้วเอาไปเริ่มปุ๊บตายปั๊บโดนเกฟมา This isn't looking good. ดูไม่ดีเลยดูไม่ดีปืนกระสุนหมดเนี่ยเหรอตายอะไรวะหมาก็เจอหมาทำไงวะเนี่ยมีอะไรใช้บ้างอะมีดอาหารเหล็กก็มีแค่นี้มีปืนคีย์ลูกกลมๆโยนให้มันไปกัดเล่นมีดหรือว่าตรงนั้นมันมีอะไรตรงนี้กระดูกคนให้หมากินหมากินกระดูกครับ This isn't looking good. กลับก็ไม่ได้กลับก็ตายอะไรดีมันโหลดเร็วนะข้างหน้ามันมีอะไรอีกไหม This isn't looking good. ผมจะใช้ทุกบางก็ไม่ได้เอาไงวะเนี่ยตายไป10 รอบหยิบกระดูกแล้วไม่มากินแล้วกัน I'm glad to be up here. No one is making me go back. จะไม่กลับไปแล้วฉันดีใจที่ได้มาที่นี่มีอะไรAn old revolver. I think it can still be fired. This isn't looking good. ไม่ได้ยิงไม่ได้ทำไมอ่ะหมดอ่ะไม่ต้องไปยิงที่ This isn't looking good. ก็กระพริบอยู่นะเช็คตายต้นไม้สูงหมดแน่เลยวะเอาไงล่ะครับพี่มันก็จะพิษเป็นไฟเลยคลิกอะไรไม่ได้อ่ะ ไ
อะไรวะเฮ้ย An old revolver. I think it can still be fired. An old. มันที่คุณน่าจะเกี่ยวอะไรด้วยกระสุนก็หมดแล้วเราจะไปอย่างไรมันยิงไม่ได้อะถึงกระสุนมันเนี่ยมันก็ไม่กลับแล้วด้วยกลับไปหากระสุนก็ไม่ได้ I'm glad to be up here. No one is making me go back. LTG คลิกขวาเครื่องใส่มัน This isn't looking. คลิกขวาไม่ได้คลิกซ้ายไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเฮ้ยปืน An old revolver. I think it can still be fired. I'm glad no one. I won't. มันไม่ลงไป ออกไปก็เจอหมา This isn't looking good. เข้าไปก็ตาย เดินคลิกซ้ายเข้าไปก็ตาย เริ่มเครียดแล้ว อะไรของมันวะ This isn't looking. ไม่ต้องรอให้มันโดดก่อนยิงได้ This isn't looking good.มันไม่น่าจะเป็นเกมแอคชั่นนะเนี่ยมันก็ต้องรอจังหวะ This isn't looking good.ว่าเราเล่นผิดวังทีตั้งหนึ่งนัดน่าจะใช่กลมๆมันจะกลัวหรือเปล่า This isn't looking. ก็ไม่นะ10 นาทีก็ไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยไอ้หมา
ป้า This isn't look. คิดกันปะไม่ได้คิดตรงนั้นก็ไม่ได้ตึดไม้หินก้อนหินไม่มีอะไร This isn't looking good. ปืนขู่มันเข้ามาแล้วเว้ยกูมีปืนปากเปล่าขอไปดูเฉลยได้ป่ะไหวจริงอ่ะดูว่ามันเป็นปักมันนะเรื่องของประชาและดาร์กบุ๊กครับจริงด้วยกำลังหาข้อมูลอยู่นะว่าอะไรทำให้เราถึงจุดนี้กันแน่โอเคเจอแล้วถ้าเราใช้กระสุน2 นัดไปคราวที่แล้วเราก็จะติดเนี่ยไปไหนไม่ได้ตายทำไงเซฟก็มีเซฟเดียวดูเซฟก็มีเซฟเดียวเฮ้ยผมไม่เจอเขาบอกว่าก็เขามีเซฟให้งั้นเราไปโหลดเซฟอันอื่นแล้วมาลองใหม่ อันนี้สต็อปไปก่อนโอ้มาแล้วในที่สุดก็ไปหาเซฟมาได้แต่มันเป็นเซฟก่อนหน้านี้หน่อยนึงประมาณ10 นาทีผมก็เล่นมาจนถึงตรงนี้นะยังไม่ทันใช้อะไรกับประตูนี่เลยนะฮะเขาบอกว่าต้องเซฟไว้ The grate is closed with a padlock chain. แล้วก็ต้องใช้กระสุนแค่นัดเดียวตรงนี้ The grate is. The right side of the lock is quite rusty. เนี่ยให้ตำรวจดู Maybe I'll be able to break it somehow. Maybe I'll. I must aim carefully and hit the most fragile part of the lock. ให้สำรวจก่อนถ้านัดเดียวผ่าน Perfect shot. How The good, padlock is down. ก็ไม่ผ่านโหลดมาโอเคมาแล้วไปต่อลุยโอ้ย The มีอย่าง way นี้ด้วย is free. I did it. เออ This isn't good. ตายถ้าเกิดหมาดูไปกิน
10 นาทีนี่ถ้าไม่ในเน็ตไม่มีเทปให้นี่เล่นใหม่หมดเลยอะเทปก่อนไหมผมแยกเทปไปนะ3โอเคเทป3ไป I scrambled through the vast area of the woods and set off for the castle. I was lucky today. I thought I would never make it out of the depths of the mines. Oh, Samuel. Come, join us. มานั่งคุยกันหน่อย You look terrible, Samuel. Did something happen? ดูแย่ No, มากเลยมีอะไร it's ปะ just that I've had a difficult day. มีแค่วัน I'm all right. วันร้าย You ๆวัน came นึ in ง rather late. I did want to have a word with you, but I have to leave for the sanatorium in a short while. Now? At night? Yes, there is a problem that cannot wait. Can't you put it off to tomorrow morning? Unfortunately, I cannot. What's this about, then? I do not know exactly myself. I will determine the situation when I arrive there. It must not be anything serious. You need not worry, Victoria. Please return as soon as possible. I do not like your going there at night in this terrible weather. It's late already. I must go now. See you tomorrow, Samuel. Goodbye. Be careful, Robert. Do not fear. ซานิทารีแปลว่าอะไร I'll be leaving for Wales tomorrow, Victoria. I should return in 2 days. To Wales? May I ask why? Oh, just for a visit. Haven't seen dear Eleanor for a very long time. I will write a letter to her first thing in the morning. Will you take it to her along with my greetings? Of course. Thank you. I'll go to my room now, Victoria. I need to take a rest. Of course, Samuel. According to William's diary, the next key has to be in the Wales Manor. I must not delay. I'll set off tomorrow. chapter 3โอ้ย The chapter 3 Hidden Legacy แปลว่าอะไรตำนานที่ถูกซ่อนไว้เหรอ Legacy เป็นตำนานปัดนี่กันร้ายตลอด I awoke drenched in sweat today. My past memories are haunting me even in my dreams. Past memory I should not have returned. ไม่น่ากลับมาเลย I cleared my thoughts and decided to carry on with what I had begun. I set off for our family's manor in Wales so that I could finish what William couldn't. ไปปราสาท I ที่เวล hope Eleanor will not refuse my visit. I don't even know whether she'll still remember me. According to William's diary, the next key must be somewhere at the manor. I have to obtain it. However, I have no clue as to where to start looking. ไม่รู้จะไปเริ่มหาที่ไหนเพราะเยอะมากเลย Dialogue The grate is locked. ประตูเล่าให้ฟังก่อนนะฮะเมื่อกี้เราก็หลังจากเหมืองแล้วก็ตะลุยป่ากลับบ้านกับปราสาทมาได้แล้วก็มาเจอโรเบิร์ตกับวิกตอเรียนั่งคุยกันอยู่แล้วโรเบิร์ตบอกว่าโรเบิร์ตก็ถามว่าทำไมมาช้าเราก็บอกว่าเรามีวันที่ยุ่งยากแบบวันที่เหนื่อยมาพ
วันที่ยากอย่างเงี้ยโรเบิร์ตก็บอกมันคงไม่ได้คุยมากก็ต้องรีบซานิเทเรียมแปลว่าอะไรไม่รู้เมื่อกี้เปิดหาแล้ววิกตอเรียก็เป็นห่วงว่าโรเบิร์ตไปกลางคืนแล้วก็ฝนตกแบบเนี้ยอาจจะอันตรายได้โรเบิร์ตก็ต้องเป็นห่วงไม่ได้จะมีมากก็ไปแล้วเราก็บอกวิกตอเรียว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะมาที่เวลเพื่อจะมาปราสาทนี้เพราะว่าในบันทึกของวิลเลียมบอกว่ากุญแจอันนึงอยู่ที่นี่นะครับวิกตอเรียก็เลยฝากหมายให้เอลินอร์นี่เป็นเจ้าของบ้านที่นี่มาถึงแล้วประตูก็ล็อกไม่รู้ว่าเอลินอร์ยังจำเราได้หรือเปล่ากดไปไม่มีเสียงตอบรับ I'll wait for a while. ฉันจะรอสักพักฉันกดกิ่งไปแล้วไม่มีเสียงอะไรน่าจะเป็นดัง Maybe the ringing was too short for anyone to hear me. ทำไมอาจจะแบบว่าไม่มีใครได้ยินเสียงกริ่งน้องคนมาMaybe the doorbell doesn't work. I can't hear it from here. บางทีกลิ่งอาจจะเสียก็ได้เราก็ไม่ได้ยินเลยกำแพง The upper spikes look as sharp as the lower ones. It seems that the wires inside barely connect. เหมือนสายมันอะไรวะ It seems that the สายมันขาดอยู่ใช้ได้ตลอดเลย maybe if the blade were thinner. ถ้า Maybe if the ถ้ามีดบางกว่านี้ก็น่าจะเข้าไปได้ต้องออกไปFirst, I must find what I came here for. I'm not leaving before I find what I came here for. ถ้ามีดมันบางกว่านี้มีขาขาดรูปปั้นขาขาดอยู่ The left leg of the statue is broken off. There's a nail stuck in the column. มีตะปู It wasn't at all hard to pull out. ก็ได้ตะปูมาเซฟ หลอนไปแล้วเนี่ยโอเคเอาตะปูมาไฟช็อตตายเดี๋ยว I'll try to stick the nail under the doorbell so that it connects the wires. เอาตะปูไปพันกับสายไฟไว้ให้สายไฟมันไม่ That seems to have helped. Someone's coming. มาแล้วมีคนได้ยินคุณส่วนนะ What do you want, sir? Madam Eleanor is not expecting anyone today. I am Samuel Gordon from Black Mirror. I am here to visit Eleanor. Take me to her, please. I'm sorry, sir, that's quite impossible. What do you mean? Pardon me? You said you were a Gordon? Yes, Samuel Gordon, the son of Randall Gordon. I'd like to trust you, but I can't. There have been some problems recently, and I've got to be very careful about who I let in. Maybe if you could prove your identity somehow, sir. I must say I expected a warmer reception. I'm sorry, sir, I must insist. เราจะเข้าไปบอกขอพบเอลินอร์หน่อยเขาบอกว่าเราเป็นกอร์ดอนเขาก็ไม่เชื่อบอกให้เราพิสูจน์ I can't wait the whole day. I've got a lot of work to do in the garden. ไปเลยช้าก็ไม่ได้จะอธิบายซะหน่อยนะบอกให้เราอะไรวะแสดงตัวหน่อยนะมึงตัวมั่งวิลเลียมมอร์นิ่งครับ
I hope he's going to let me in. I haven't traveled the entire day, only to be left standing in front of the gate. เดินทางทั้งวันไม่ใช่แบบจะมาโดนทิ้งไว้ที่หน้าประตูอย่างนี้นะ เอาอะไรพิสูจน์อ่ะ บัตรมรณภาพ แล้วก็กระเป๋าตังค์อ่ะ Oh, can you prove your... I hope you will find this to be sufficient proof of my identity. เอาบัตรมรณภาพ It's ให้ William Gordon's mourning card. He is one of the reasons why I have come. Of course, sir. I apologize for the ขอ display. โทษที่ไม่เชื่อ Some hoodlums tried to rob us a short while back, hence the extra caution, you see. I คนมา understand. ปล้นไงก็เลยต้อง May บอก we ว่า go in now? Follow me. I'll see you inside. เข้าไปได้แล้ว Pardon me, madam. ขอโทษครับมาดาม Yes, Louis. ลุยส์ I see we have a visitor. This is Samuel Gordon. He's come from Castle Black Mirror. Oh, yes. I know who he is, Louis. That's all right. Is your memory failing you? I hope you welcomed our guest warmly, Louis. I didn't know who he was, madam, and therefore I didn't want to let him in. Welcome to Wales, Samuel. Hopefully Louis didn't annoy you too much. No, madam. He explained the reasons for his cautious behavior. We need to be extra careful these days. We were almost robbed last week. But that is probably of little interest to you. So why are you delighting me with your visit? Can we speak in private? I understand. Louis, can you return to your duties now? Certainly, madam. Thank you. I am so glad you have come, ดี Sam. ใจที่มา I have not seen anyone from the family in years, Maybe and it's time your passes so Can be that. slowly here. Tell me, how long are you planning to มา stay พัก with ที่นี่กี่วั us? น Several days, I expect, สามวัน but สี่ห้าวัน I don't know yet. ยังไม่รู้เลย Only นะ a few แค่นี้ days. เองเหรอ That's a pity. น่าจะได้ใช่ Victoria wrote about what had happened to William. I liked him very much. He was a great man. I regret not attending the funeral, but I am weak, and a long journey might affect my health further. ไปไม่ได้เพราะ I ว่าไม่สบาย explained everything to Victoria in a letter. I hope she is แต่ not ว่าวิกตอ angry. เรียเขาไม่โกรธที่ไม่ได้ไป Do you know whether she received my letter? I have not received a reply, and I do not know what to think about it. But I have her reply here. มี I จดหมาย promised ฝากให้ to กับวิกตอ deliver เรียด้วย it. Really? เอาจดหมายมาให้จดหมายกับวิกตอเรียนะครับเขาติดต่อในจดหมาย You are very kind. I am not Thank keen you, on ma'am. waiting in uncertainty. I will read it this evening. แล้วก็อ่านจด But หมาย surely you have not come just to deliver a letter. ไม่ใช่มาเพื่อส่งจดหมายใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็ทักทายกันตามภาษาญาติกันนะเราไม่เจอกันนานแล้ว ก็คุยแล้วกันวิลเลียมกันแล้ว Tell me, madam, when did you last see เจอวิลเลียม William? ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ Hmm. มัน That was นานมาแล้ว a very long time ago. Yes, I do Come back. remember. He came to visit มา me ที่นี่ 2 years สอง ago, ปีที่แล้ว along with Robert. มากับโรเบิร์ต It was nice to see them again Which I did it, after such a long time. ไม่ได้เจอกันนานแล้ How ว long did they stay? เขาอยู่ที่นี่กี่วัน Less than a month, I think. น้อยกว่า1 Why เดือน are you asking about it ทำไม anyway? เหรอ I'm picking up certain pieces of a puzzle. ผมได้ I see. ปริศนาบางอย่างมา Do you remember any significant occurrence from that visit? Did William behave ต normally? อนนั้นวิลเลียมมาเนี่ยปกติ I do ปะ not remember him behaving in a... Or maybe, as I recall, he was enormously interested in our family tune. สนใจ That มากมายเลย surprised me. He seemed quite obsessed with it. อับเสร็จ In fact, he kept asking me about it all the time and finally convinced me to take him inside. I did not want anyone to disturb my ancestors' rest, but I eventually gave in. I don't know what he'd been after, though he did not want to answer any of my questions even though I asked him directly. That day, he really did behave strangely.
William was inside the tomb. However, he found nothing, just as he recorded in his diary. นะก็ ถามว่าวิลเลียมมานี่ทำตัวแปลกๆไหมชื่ออะไรนะเอเลนอร์ก็บอกว่าเขาสนใจในอะไรนะกลุ่มของตระกูลเป็นพิเศษเลยอะแบบขยันขยอจะเข้าไปให้ได้ เหมือนกับโดนออฟเซตอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะสนใจสิงซูออฟเซตเหมือนกับติดใจเรื่องนี้มากเลยจะเข้าไปให้ได้อะเอเลนอร์ก็พาเข้าไปแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรเราก็บอกว่าในบันทึกก็บอกว่าเข้าไปแล้วก็ไม่เจออะไรถามเลยกับถามนี้ I would also like a word with Richard. Can you tell me where I can find him? Richard? My husband? I do not know. We barely see one another. ไม่เจอกันนานแล้ว I will tell you why before you ask. It's that damned chemistry lab of his and all those nonsensical experiments. You see, when he was young, he was an avowed scientist, but never made his breakthrough. Years ago, he stopped his experiments for a long time, and I thought it was for good. But lately, the old fool has returned to those silly experiments and would rather spend his time with a microscope and formulae rather than with me. So you don't know where I can find him? I am angry with him right now. I'm not interested in the least what he is doing or where he is. I forbade him to carry out any experiments in the mansion because I am afraid something might happen. If you want to talk to him, go to the old house in the garden. Most of the time, he closets himself in there with his chemicals. Surely, you will be able to find him. สามีไม่ได้คุยกันมานานแล้วเพราะเขาอะไรวะเป็นนักเคมีอะเป็นแร่แปรธาตุอะไรแกไม่ว่าสนใจตอนนี้ก็สนใจเรื่องเคมีมากกว่าเธอไอรีนอร์ก็เลยไม่คุยกันมาแต่ก็อยากเจอก็ไปคุยในบ้านในสวนนะ Madam, do you know this man? รู้จักคนนี้ไหม He reminds me of someone, but I may be mistaken. Am I supposed to know him? Oh, I believe so. It's William's protege. James? I didn't recognize him in this older picture. I only knew him as a little boy. Oh, where could he be now? He is in Robert's care, in the sanatorium in Ashbury. Is he still... Poor lad. James was quite normal when he was young, but as he matured, that strange illness of his got worse. And he started to regress rapidly. That is why in the end, William put him in Robert's hands. Poor boy. I'm glad you told me. At least I can pray for him. คนดีนะชื่อเจมส์นะครับคนในรูปแล้วก็เป็นคนที่วิลเลียมเก็บมาเลี้ยงแล้วก็เหมือนมีโรคอะไรไม่เดียวมีโรคประจำตัวแล้วนางก็เลยให้โรเบิร์ตดูแลโรเบิร์ตเข้าไปเก็บไว้ในซานิเทเรียมถามนี่กับเบล I remember the last time I was here as well. However, I'm a little surprised that you remembered me. Of course I remember you. I have not lived here all my life. You know, I also spent some years at the Black Mirror Castle. My memory is the only thing that still serves me well. You were very young then. I can certainly understand that you would not remember the boring visits of relatives from afar. ถามว่าเวลเป็นไงบ้างแล้วก็ดีใจที่ยังจำได้บอกจำได้ดิฉันไปใช้ชีวิตที่แบ็คคิลเลอร์ประจำเมื่อก่อน accommodation May I know which room you plan to make available for me this evening? Louis will get the east room ready for you. It is cozy and warm. You are my guest. Thank you. เขาถามว่าพักห้องไหนเนี่ยห้องทางตะวันออกเลยเดี๋ยวให้ดูจัดการให้เราดู Do you know that after having traveled a whole day, I almost did not make it past your main gate? Yes, I do. Louis did not want to let you in.
You must forgive him. He's only doing what he has been told. Oh, it wasn't just Louis. The doorbell doesn't work. Oh well, this whole place is falling apart. Many things do not work anymore. The mansion is slowly deteriorating. Richard does not care about these things, and I cannot manage it all alone. I'm glad I at least have Louis to help me. Without him, the garden would have become desolate a long time ago. Would you please tell Louis to fix that silly doorbell? Certainly. ก็บอกแกกับว่านอกจากหลุยจะไม่เข้าแล้วว่าไอ้กลิ่นประตูยังเสียอีกนะไอ้น้องบอกว่าริชาร์ดไม่ค่อยสนใจเรื่องบ้านมันก็เก่าเรื่อยๆยังดีที่มีหลุยคอยช่วยแล้วก็ช่วยไปบอกหลุยว่าให้ไปซ่อมประตูด้วย You most probably are aware of the curse that has harassed our family for so long. What do you think about it? The curse of the Gordons? You would not believe such a tale, would you? Being a young man of the modern age, Samuel? The chronicles state that Dergham Gordon found his final rest somewhere at this manor. Perhaps this refers to your family tomb. I do not think so. The tomb is old, but not older than 200 years. As far as I know, the tales about Dergham reach much farther into the past. The only thing I know of him is the memorial with his name. Even if the chronicles did not lie, his grave would have certainly fallen apart a long time ago. William knew that Dergham's key must be somewhere at the manor. I've got to get into that tomb somehow. ว่าเชื่อเกี่ยวกับ อะไรวะคำสาปตระกูลเปล่าบอกว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างเธอมึงเชื่อคำสาปตระกูลอีกเหรออะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเดอร์เกมกอร์ดอนนะถูกฝังไว้ที่นี่หรือเปล่าถูกฝังไว้ที่สุสานตระกูลนะทีนี้น้องบอกว่าไม่น่านะเพราะสุสานตระกูลไม่น่าจะเก่าถึง200 ปีน่าจะฝังไว้ที่อื่นแล้วก็ สุสานน่าจะผุพังไปมากแล้วด้วยสารไดอารี่ I found William's personal diary, Eleanor. I read all the important records several times. He mentions the tomb you spoke about. Are you sure he did not tell you anything about it? Can you remember anything more from his visit? Much time has passed since then, Samuel, but my memory still serves me well. He did not give me any idea why he'd been interested in that place so much. Nothing at all. I understand. พอวิลเลียมพูดอะไรกับพอลงไปในสุสานแล้วเจออะไรวิลเลียมเคยมาเล่าอะไรหรือเปล่าไม่ได้เล่าอะไรเลยตรา Eleanor, have you ever seen anything like this? เคยเห็นของแบบนี้ไหม No. What is it supposed to be? นี่คืออะไร Oh, I hoped you would tell me. ผมหวังว่าคุณจะ I'm บอกผม sorry. ได้ According to William's diary, an object similar to this one should be somewhere here at the manor. I really have not seen anything like it before. Will you allow me to examine the grounds of the mansion? Gladly. Consider yourself at home. Just tell Louis that you are my guest. โอเคถามว่าเคยเจอของแบบนี้ไหมยื่นกุญแจให้ดูเล่นตราให้ดูบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เราก็ขออนุญาตที่จะสำรวจบ้านให้เราก็มาเชิญเลยทำ make your space home ก็คือคิดซะว่าเป็นบ้านของคุณแล้วกันแล้วก็ไปบอกหลุยด้วยว่าคุณเป็นแขกของฉันแล้วก็จะให้ไปมีรูปถ่าย Look at these pictures. Do the images make any sense to you? เอารูปถ่ายตราไอ้เครื่องสัญลักษณ์อะไรให้ดูเครื่องหมาย No, I'm afraid they don't. นึกไม่ออก So what do the symbols mean? เครื่องหมายหมายถึงอะไร I'm not sure myself, but I hope to find out. I think I'll go now. คุยเสร็จก็ไม่เจออะไร A common mirror. Nothing special. The coat of arms of the Wales branch. Our family line is much older. The wood is crackling within the flames. The whole room is comfortably warm. Matthias Gordon, Eleanor's father,
He was a famous piano virtuoso in his time. ไทยัสกอร์ดอนพ่อเขาคือเป็นนักเปียโน I am not familiar with these coats of arms. They are not ours. Perhaps they belong to relatives of Eleanor's. นี่เป็นตราสัญลักษณ์ตระกูลของญาติของเอเลนอร์ บ่อน้ The water is quite clean, no algae or mud. ำ It reminds me of our ill-fated pond. The water is. ยังคิดได้อยู่นะ It reminds. ทำให้เรานึกถึงสระที่บ้านเลยสระเน่าๆที่บ้านหน้าต่าง I can't see inside. The glass is very dirty. Perhaps no one lives in this part of the house. เราเข้าไปข้างในไม่เห็นเลยก็ประตูหน้าต่างมันสกปรกนี่เราพ่นยาฆ่าแมลงแค่เทคเกอร์หรือทำทุกอย่าง May we talk? คุยด้วยหน่อยครับ What do you want? ต้องการอะไรเหรอครับประตู Do you know that the bell on the main gate is not working? Yes, I'll know, but I only have one pair of hands. มีไหม When I've finished with other things, I will attend to it. Well, you really should go fix it right away. It is Eleanor's wish. Okay, I will get this done and then I'll fix it. แล้วก็บอกว่า I think I'll go now. เข่งประตูเสียให้ไปทำมันก็บอกว่าผมมีแค่สองมือผมทำอย่างอื่นเสร็จแล้วก็ไปทำแล้วไปซ่อมเราก็บอกว่าเอเลนอร์อยากให้ทำเลยก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมไปทำ Sir, นี่อะไรเนี่ย that path leads to the old garden. Visitors are not permitted back there. Madam has given me permission as her guest to go wherever I please. Oh, in that case, it's all right, sir. ว่าปกป้องความเป็นส่วนตัวของปราสาทนะบอกว่าทางนั้นเป็นทางเข้าสวนเก่าอ่ะคนมาเยี่ยมเยียนแขกไม่ให้เข้า แขกไม่ให้เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาดามอนุญาตแล้วว่าเป็นแขกของบ้านแล้ว There's no way to see inside from here. มันไม่เห็นฟอเซต The hose is fixed to the faucet with a strong wire. I'll get it off. ก็อยู่ดีแบกออกครับเดินมาอยู่ดีเอาบอกว่าไอ้ท่อน้ำมันติดอยู่กับไอ้นี่ก๊อกน้ำได้อะไรท่อน้ำอ่ะได้ลวดเฟิร์มไวร์ลวด I don't need to wash anything yet. ยังไม่ได้ต้อง Just การ tell me I don't need to. ยังไม่ได้ต้องการจะซักอะไรไม่ต้องการจะล้างอะไรตอนนี้นะแต่ว่าตอนหลังต้องมี I'd say it has survived from the times of the old manor, just like the old grape that's bearing it. When was the last time water was running it? ไม่มีน้ำไหลมานานแล้วที่บ้านเก่าบ้านล้าง According to what Eleanor said, Richard should be somewhere inside this old house. It seems to be deserted. ว่าริชาร์ดจะต้องมาอยู่ที่นี่แต่ว่ามันเหมือนกับโดนทิ้งโดนทิ้งร้างแล้ว The staircase doesn't look very stable. The lower steps are broken. I can't go up. There's no going inside this way. เข้าทางนี้ก็ไม่ได้หน้าต่างที่ถูก These boards seem newer than the other ones on the house.
Someone must have mended the hole recently. Locked. It won't move a single inch. ไม่ขยับเลย It seems that the key is in the lock on the other side. มีคีย์อยู่ ใช้มุกนี้ได้แล้วตอนนี้สอดไปใต้ใช่ไหมแล้วก็เอาลวดแจ เอาพอกุญแจหล่นก็หยิบออกมาเดาอันนั้นคีย์บ้านหลัง The house seems abandoned. เช็คก่อนดีกว่า Just soot and ashes. เตาผิง Apparently, no fire has been started here in a long ไม่มี time. ใครจุดไฟนานแล้วนะ Tools for maintaining the fireplace. แมวนอนอยู่ Where did it run? มีอะไรหล่นมาไม่รู้อะแมวเข้าตู้แล้วก็หายไป Where is it? It's not in the cabinet. I can't see anything there. The cabinet is too dark. มืดไปกุญแจแมวทำกุญแจหล่น กุญแจแปลกๆด้วยนะ A wrench for tightening hexagonal nuts. อ๋อไม่กุญแจเป็นอะไรวะครีมไขควงเขาเรียกอะไรนะ It's completely dirty. สกปรกมากเชือก Completely rotten. เชือกเก่าเน่าแล้วด้วย I have no use for it. ใช้งานอะไรไม่ได้โต๊ะ มีอะไรมีไพ่ Just a few sheets of paper, some cards, and 2 test tubes. I don't need anything from here. I can't see anything. I don't need anything from here. Old advertisement papers, a page with technical literature. 2 ads are marked in red. หนังสือพิมพ์เก่ามีวงกลมไว้ปากกาแบบบินมือ A broken oil lamp. I can't do much with it. The bottom is completely blackened, as if someone burnt something in it. These do not look like cigarette or cigar ashes. There is nothing in it. ใครเผาอะไรในนี้ไม่ I เห็นคิดได้ can't see anything interesting. โต๊ะโอ้เตา It's empty, just ashes. It's empty, just ashes. มีแค่เตาถ่าน It's แต่ว่า empty, ยังคลิกได้อยู่นะ just ashes. ตู้ฝาตู้มีโปสเตอร์มีกระดาษสกรีนแผ่น Just dirty paper. ให้กระดาษสกปรก No, they're actually newspaper clippings. I'll have a look. A young, talented chemist acquires further appreciation. For the second time this year, a promising chemist, Richard Gordon, is attracting well-deserved attention. It has now been a week since he mentioned his work would deliver many improvements to the methodology of mammal blood research. Let's wish him good luck in his work. His research will bring fresh ideas to the domain of biochemistry.
Daily Times, 19. The text that follows is illegible. I didn't know we had a famous chemist in the family. น่าจะเป็นริชาร์ดนะเป็นเขาบอกว่าเหมือนกับหนังสือพิมพ์ก็ลงว่ามีอะไรวะนักเคมีหนุ่มไฟแรงค้นคว้าเกี่ยวกับเลือดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรเงี้ยน่าจะเป็นถ้าเขาค้นคว้าสำเร็จก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของวงการอะไรเงี้ยประมาณนี้ It's entirely dark inside. มืด The cartridge is full of blue ink. มันมืดเข้าไปไม่ได้ทำไมไม่ได้คิดว่าไม่ได้กระดาษสกปรก Some old paper. ใช้กระดาษเก่าๆตัวเล็ก It's tightly shut. ๆเอาอีกแล้วใจริชาร์ดอีกแล้ว It is closed by a hexagonal อ๋อนี่ไง latch. บอกว่ามีน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมเราก็ได้นี่มาไงน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมก็หันเลย A I check. cigarette lighter. It appears to be missing a wick. แล้วก็เทียนหมดแล้ว without a wick คืออะไร It's missing a wick. Other than that, it might work. The cartridge is full. missing wick คืออะไรจอห์นวิก I don't want to make tea. วิกนี่จะเป็นส่วนหนึ่งในไฟแช็กอะไรมันหายไป It's completely dirty. I don't want to make tea. without a wick อันนี้อะไร It's empty. วิกแปลว่าอะไรค้างก่อนวิกไม่ใช่เสิร์ชวิกปู่มาแต่จอห์นวิกเต็มเลยอ๋อพวกไส้เทียนพวกอะไรเงี้ยพวกอะไรวะ The cartridge. ไส้ไอ้ที่เอาไว้จุดไฟตรงข้างในอ่ะที่เป็นเชือกอ่ะ I can't see anything in it. ก็ต้องใช้เทียนนั่นแหละนะในนี้แต่ว่ามีอะไรพอจะเป็นไส้ไปเช็คได้บ้าง I don't need any. ไส้ไฟเช็คชาเปล This must be it. Durgam Gordon's tomb. I've got to get inside somehow. เข้าไปข้างในรั้วที่พัง Part of the stone fence that the wall could no longer bear. It's sinking into the earth, saturated by the swamp. The swamp in the rear part of the garden could be quite deep. I cannot go there. มันมีพวกอะไรวะสวมบึงพวกหนองบึงอะไรเงี้ย The same species as the other shrubs in the garden. This one doesn't blossom, though. พอเป็นบึง Strange. พื้นมันก็ยัง Perhaps the dampness from the nearby swamp is affecting it. Who knows? A dead shrub.
Nothing interesting. พอเป็นบึงไอ้พื้นมันก็จะนุ่มๆไงมันก็ไอ้พวกสิ่งก่อสร้างมันจะจมลงมา Strange. The soil here is of different color than anywhere else in the garden. ตรงนี้ดินสีแปลกกว่าที่อื่น Strange. ดินตรงนี้มีสีแปลกกว่าที่อื่นที่ขวาแล้วไม่ได้ It must have been here for hundreds of years. กันจาก It may be as old as the ruins of the church behind it. น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของไอ้ An old carving in the stone tablet reads, Durgam Gordon, 1523. The rest of the carving is illegible. Durgam's เดอเคมเป็นอนุสาวรีย์ของเดอเคมล็อก The grate is locked. มันล็อกทุกที่เลย The lock is ล็อกไม่มีเลยมีตรงนี้ต้องใช้แต่ต้องไปหาพลั่วมาขุดในนี้เข้าไปที่แมงบิน There's no way to see him. นี่ก็เอาไปล้างเลยลองถามคุณชื่ออะไรนะหลุย May we talk? What do you want? ก็ถามเกี่ยวกับแจ Louis, สุสาน I'd like to have a look in the family tomb in the back garden. There is nothing to be seen there, sir. I'll decide that for myself. Can you open it for me? No, sir, I can't. Madam has explicitly forbidden it. I can't let anyone in. Surely, nothing bad will happen if you let me in. Lend me your key, and I'll bring it back in a minute. No one will find out. It will stay just between us. Madam would certainly fire me if I broke her explicit order. I can't do anything. Obviously, Louis won't open the grate. Oh well, at least I know who has the key. หลุยมีคีย์ I think I'll go now. เราขอให้หลุยเปิดหลุยบอกมาดามไม่ให้ใครเข้าไปครับนั่นแหละเราหวานล้อมยังไงหลุยก็ไม่ยอมเปิดให้ The staircase leads to the rooms in the upper floor. I'll go to my room in the evening. ขึ้นในตอนเย็นตอนเย็น I won't rest before the evening. รอจนกว่าจะเย็นมัน May I bother you for a moment? You are not bothering me, Samuel. I like ขอรบกวนหน่อย talking ครับ to มันไม่ได้รบกวนฉันอยากจะคุยกับคุณถามอยู่กับบ้านที่ริชาร์ดไปอยู่บ้านล้างเมื่อกี้ I was inside that old house, but ริชาร์ด Richard ไม่ได้ was อยู่ที่ not บ้านล้างนั้น there. It looks as though no one has been เขาไม่ there ได้ for อยู่ years. นั่นเป็นปีแล้วนะ Really? จริงเหรอ That is มันแปลก strange. นะ I believed all this time that he was there นึก working ว่า on ทำงาน something. ที่นั่นตลอดริชาร์ดอะ On the other hand, I'm not too surprised, as he tends to behave quite sneakily where his experiments are concerned. Are you sure you haven't seen him here around the mansion? Of course I am. This house is not that large. I would certainly know if he had come here. Richard seems like a really odd person. บอกริชาร์ดไม่ได้อยู่ที่นั่นนี่ก็บอกอ้าวแปลกจังเพราะที่บ้านก็ไม่เห็นเข้ามาเลยชอบทำตัวแบบซ่อนๆอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าชัวร์แน่ใจหรือว่าเขาไม่ได้มาที่บ้านนี่เลยนะแบบถ้ามาก็เห็นแล้วว่าบ้านมันไม่ได้ใหญ่มาก May I ask what that composition is that you are playing? It is from a distant memory.
I love this song. It has so much melancholy in it. If you are interested, I could play some more for you in the evening. That would be delightful. บอกว่าไอ้โน้ตไอ้เพลงที่เล่นเมื่อกี้อะเพลงอะไรน้องก็บอกว่ามันอยู่ในหัวใช่ไหมแล้วก็เล่นมันเลยคงจำเก่าๆอะไรเงี้ยตอนเย็นจะเล่นให้ฟังแล้วชอบ I had a look at your family tomb at the end of the garden. It looks quite well preserved, unlike the ruins on the hill. Yes, but its base is slowly sinking into the swamp. I have no idea what to do about it. The swamp is spreading more and more. In a few years, I may even see it from my window, and all those annoying insects will be flying everywhere. Do I understand correctly that you do not wish that anyone enter the tomb? I would like to ask you to make an exception and let me in. I'm sorry, Samuel. I really don't want anyone stepping inside. The dead deserve a dignified rest. I understand. I won't insist. บอกว่าอะไรวะสุสานนะดูดีกว่าไอ้ที่ไอ้โบสถ์เก่าตรงนั้นตั้งเยอะบอกว่าไอ้บึงอ่ะมันค่อยๆดูดพวกนี้คือมันขยายขึ้นบึงมันขยายเรื่อยๆแล้วทำให้สุสานมันพังเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าเราขอเข้าไปดูในสุสานนั้นบอกว่าอย่าเข้าไปเลยอยากให้คนตายอยู่อย่างสงบ I conveyed your message to Louis. He'll fix the doorbell by the evening. Thank you. I think I'll go now. ไม่มีอ๋อนี่ไง Let's try something. มีเทียนแล้วก็ได้นี่มา It should be usable now. อยู่ดีก็ได้ก่อนโอเคไปลุยกันได้ไปเช็คแล้วจุดนี้ได้ปะไฟไหม้บ้านตายไม่รู้อ่ะ The stove isn't ready. There is a latch. The back of the cabinet can be pushed off. Where could it lead? ฝาหลังเปิดเข้าไปได้ฝาหลังของตู้เข้าไปได้นี่กันอยู่นู่น Damn! Who the blazes are you? เป็นใคร I am Samuel ซามู Gordon. เอลครับ You scared me half to death. What Okay, do well, you want? Oh, I'm sorry. ขอโทษครับ I didn't know somebody would be here. ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ที่ How นี่ did you get in? ว่าได้ไงอ่ะ Behind an old cabinet, I discovered a passage to a small staircase leading downward. I descended into the darkness and felt a doorknob on the landing. And when I opened the door, Why did you sneak in so quietly, like a thief? I was about to say something, but you instantly spotted me. I'm glad you aren't lying, at least. The sample in that flask was the last I had of that substance. I'm sorry to have caused you trouble. It was not intentional. Your apology will not help me now. I urgently need that substance for an experiment I'm planning to carry out this evening. How can I help you then? Would you want to? I'll try. Great! The flask contained an EX52 oxidant. It's neither uncommon nor expensive, but it was my last bit, and I'm not getting any until a new package arrives next week. Next week? Well, this place is just too far away from about everything. You cannot even get a stain cleaner in the surrounding villages. So where am I supposed to get a hold of this oxidant? I'd tell you if I knew.
You could try Leechtail, but you would have to be back by dusk. You should be able to be here on time if you hurry. There's a drugstore in the square. That's where you want to go. Okay, I'll see what I can do. It's a boron oxidant, Oxidant EX52. Write it down. Make sure of the color, a vigorously saturated blue. You can't possibly confuse it with anything else. I understand. And now, please excuse me. I have a lot of work to do. Boron oxidant. Oh, great. เราย่องเข้ามาก็ตกใจทำไม่นี่แตกทำขวดทดลองแตกแล้วปรากฏว่าเป็นสารที่เขาต้องการนะเป็นอะไรนะ X52 oxidant นะ X52 oxidant. This is what is left of the oxidant that I must get somehow. The label reads Oxidant EX52. นี่แหละทำหล่นแตกแล้วในผู้ฟันทำเพลงแล้วก็ขอโทษแล้วก็ถามว่าลงคงมาได้ไงแล้วอธิบายว่าลงมาได้ยังไงนั่นแหละแล้วก็เขาก็บอกว่านี่เป็นขวดสุดท้ายที่มีแล้วจะมาอีกทีก็อาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นช่วยไปหามาให้หน่อยแล้วบอกโอเคเลยนะครับหาให้ I've never seen anything quite like it before. The whole thing is probably Richard's invention. It probably has got to do with electricity, judging by the cables on the floor. นี่น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของริชาร์ด I'm not opening it. I didn't put anything there. I am. A technical drawing of the machine in the middle of the room, I'd say. There are many indecipherable formulas and remarks under the drawing. I'll take one. ไปหยิบของอะไรวะคืออะไรขวดอะไรอ๋อ It's empty. เปล่าอยู่ดีๆก็ไปขโมยของ It's the same color as the contents of those big containers behind me. According to the color, it's probably acid. น่าจะเป็นน้ำกรดคุยกับริชาร์ดก่อน First, I've got to get hold of that oxidant. อ๋อยังคุยไม่ได้ต้องไปเอาออกซิเดนต์ให้เข้าไปในร้านขายยาในเมืองจะมีนะครับริชาร์ดบอกต้องแผนที่จะได้วาร์ปไปI can't mess with the toolbox while he's around. He would notice. May we talk? What do you want? So what is with the doorbell? ต่อไปเป็นไงบ้าง It's broken. What did you expect? It shouldn't take me long to fix it. I'll just need to find out what the problem is. All right. I think I'll go now. ถามว่าติ่งประตูเป็นไงบ้างมันก็เสียดิไม่ได้เข้าไปในเมืองไม่ได้I can't mess with the tool. He would know. เขารู้ถ้าหยิบตอนนี้เดี๋ยวเขารู้จะทำอะไร The water is quite clean. No. ทำอะไรเนี่ย Oh, Samuel. เข้ามาก็หันมาคุยเลย
Do you like it here? Did you have a look around the garden? ไปดูในสวนยัง Yes, this place is Sure, very yeah. beautiful. That reminds me. Is Louis still working in the garden? Yes, he's fixing the doorbell at the main ซ่อม gate. นี่อยู่ Can you please ask him to leave that for later and mow the lawn? Of course. Hey, but I'll yeah. tell him. You are Okay. so kind. บอกว่าให้ไปตัดหญ้าก่อน บอกเลยช่วยไปตัดหญ้าก่อนอย่าเพิ่งซ่อมไปนั่นให้ตัดหญ้าก่อนโจนอย่างเงี้ยหลุยเอ้ยมาดามบอกให้ May ตัด we หญ้า talk? What do you want? อ่า Louis, Eleanor Eleanor. asked that I tell you to mow the lawn. I know my duties, sir. I have no time for that at the moment. Okay. I think I'll go now. แค่เนี้ยก็ไม่ไปนะบอกแล้วก็ไม่ไปต้องตัดหญ้าที่สวนไปฟ้องมาดามดีกว่า ขีดของเอลิโอนอร์ Well, Yes? I told Louis he Well, should yeah. trim the lawn, but he insisted on fixing the doorbell Doorbell. first. Oh, did he? He's hard-working and reliable, but sometimes it is difficult to get him to leave work that he has begun. Tell him that I wish him to mow the lawn right away, especially around the house. I don't want to be disturbed by that horrible sound in the evening when I'm playing. Sure. อืม I think I'll go now. บอกว่าไม่ใช่บอกให้มาตัดหญ้าเลยไม่ใช่มาตัดตอนเย็นเพราะเสียงมันโอ้โหตอนเย็นจะเล่นเปียโนเราก็ต้องไปบอก 2-3 รอบเลยเอ้ย May we talk? อะไรอีกล่ะครับ What do you want? Louis, Madam has explicitly ordered that you start to mow the lawn. Really? Oh, well, I'll do it by this evening. You must be finished before it gets dark. Madam does not want to be disturbed during the evening. Right. I'll do it as soon as possible. I think I'll go now. ยังไม่ไปอีกไอ้ลุย I can't miss he would notice. หลุยตัดหญ้าลูกไปหลุยไม่ยอมมาตัดหญ้ามาดามสั่งให้มาตัดทันทีด้วยเขาก็ยังไม่มาเราต้องเดินไปบอกมาดามอีก I don't want. ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเราไปตัดหญ้าก็ไม่มามาแล้วเสื้อ What would I say to him if he saw me? What would I say to him? เอาเครื่องมือก่อนไว้ให้ดูซิมีอะไร A strong glue. I'll take it. กาว A firm wire. สายไฟเลย There is nothing else I need. There is nothing else. บดใส่ให้บาดมือหลุย There is nothing. แต่ทูบ็อกก็ยังได้อยู่นะสายไฟกับกาว The freshly mown grass smells sweet.
ยากตัดใหม่ The freshly mown หอมชิง I don't want. ไม่ขึ้นเลยด้วยกล่อง It's carved from dark mahogany. The lid hosts a chessboard with only 9 fields. กล่องใส่ของไม้เราไปหยิบได้แล้วกุญแจอย่างนี้นะ What would I say to him? ถ้าเราทำก๊อกน้ำเนี่ยไป Just turning the faucet should be enough to make the water. I don't need to. ใส่น้ำไม่ได้ I'll fill it with water. ใส่ทำไมวะน้ำไม่เต็มแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนึกไม่ออกมีอันนี้ที่คลิกได้มีอันนี้ที่คลิกได้ I can't see anything in. กาวสายไฟฮะอะไรวะ I spilled all the ink from the pen into the glass. ที่โกงนะ This is what is left of the oxidant that I must get somehow. The label reads oxidant เข้าใจแล้ว X52. เอาไอ้นี่ขวดปลอม The ink colored the water an intense blue. เอาขวดปลอมมีดมาไม่ได้แล้วก็เอาเลเบลมาติดแล้วทำเป็นเราไปซื้อมาเอาไปให้นั่นเราที่โกงจริงว่าแต่จะเอา This is what is. ลาเบลออกมายังไงเอาอะไรวะเขาเรียกอะไรฉลากมายังไงล้างน้ำอ่ะAn old water ditch. It could be quite deep. Now it's overgrown with bushes and tall grass. บ่อน้ำเก่าล้างไม่ได้เลยThis is what is left. ไม่ได้เลยแค่ใช้เลยไม่ได้เลยผมตัดหญ้าอยู่อันนี้ก็ยังพลิกได้อยู่เนาะ
There is nothing else I need. Now it works atอยู่ดีก็ดิบได้เฉยชาต้มน้ It's a bit old, but not leaky. It's empty, just ashes. ำอยู่ดีก็เก็บได้เฉยน่าจะต้องจุดไฟเตาผิงอ่ะแล้วก็ต้มน้ำอ่ะใช้น้ำร้อนทำไรลองดูดิยังคลิกได้อยู่ใช้น้ำร้อนละลายกาวใช้ไอ้น้ำใช้ไอ้น้ำละลายกาวไม่ใช่ใช้ไอ้น้ำละลายกาวThe stove isn't ready. ยังไม่พร้อมถามจากไหน It's empty, just ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ไปแล้วอ้าวเมื่อกี้คลิกไม่ได้พี่อ่ะlit up. The water will start boiling in a minute. The stove is already on fire. The stove is... The water will...น้ำเดือดตรวจดูเดือดสิครับน้ำไม่ต้องรอเดินมันโน่นมันนี่ก่อนนี่ไงเดินไปโน่นมันนี่จริงด้วยใช้ไอ้น้ำรอบกาวออกมาLet's try something. Good. I managed to get the label off the shard. ได้ตรามาแล้ว
กาวทา This should be it. The Occident is ready. การทดลอง I ก็แล้ว just ครับ hope that Richard won't be examining the contents too closely. มึงนี่ขี้โกงจริงเลย The water in the kettle is already boiling. ไปเอาไว้ริชัดดูดิริชัดจะกล่าวว่าไง I've gotten the substance you need. ผมได้สารมันตั้งต้นมาแล้วครับเป็นอะไรนี่ Oh, did you? Excellent. เยี่ยมมาก Excellent. เยี่ยมมาก I'm surprised you're back so soon. มากลับมาเร็ว You มาก must have hurried. ผมต้องรีบก่อน Well, yes. No matter. The important thing is I can go back to the original variant. Thank you, young man. You have helped me a great deal. Oh, it was nothing. I only hope Richard doesn't find out about the Occident before I'm long gone. When did you last see เจอวิลเลีย William? มข้างซ้ายหรือเปล่า Oh, that must have been many years ago. I would have to try to remember. หลายปีมาแล้ว Some 8 years back, I would say. Why are you asking? ถามทำไมเหรอ He was here about 2 years ago. 2 ปีที่แล้วมา Did ที่ you นี่ not เนี่ย see เจอ him? ป่ะ Was he? มาเหรอ No, I have not. Sure. I am not interested in these family visits. You see, I have a lot of work. ทำงานก็สนใจครอบครัวว่าใครจะมาเยี่ยม Do you know who has the key to the grate of the tomb by the swamp? You want to go inside? Maybe. I can't help you with that. There's only one key as far as I know. And I haven't got it. Who then? Don't know. I'm not interested in the past. Ask my wife. She looks after the place. Or try Louis. He has the key to every lock around here. Thanks. I ถามว่า will. กุญแจอยู่ไหนบอก If ว่า it's Eleanor who has the key, I have a problem. I have no choice but to try Louis. เคยเจอถามถึงกุญแจที่จะเข้าไปในสุสานเก่าบอกอาจจะอยู่ที่หลุยส์เอเลนอร์ก็ได้แต่ว่าอยู่ที่เอเลนอร์นี่ช่วยเลยเอเลนอร์ไม่ให้ใครเข้าอยู่แล้วนี่ที่หลุยส์ยังโอเคอยู่ Have you any idea what this could be? I haven't. But it's silver. I don't think I can tell you anymore. I'll leave you to your work then. แค่เป็นรู้แค่ว่าเป็นทำจากเงิน It's sure to be full. I'm not. ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากรีบไปดีกว่าน่าสงสารคุยตัดหญ้าแต่ยังหรอบอกว่าคงจะลืมเสื้อไว้ตรงนั้นนะยังตัดอยู่ Would I? ทำอะไรกับคุณบ้าง There's nothing else. I don't. คุยไม่ได้กุญแจอยู่ตรงนั้นทำอะไรได้บ้างต้องเอาไฟไปเผาอะไรสักอย่างแล้วให้ไอ้หนุ่ยนี่ไปพัดไปดับไฟคาดว่าพวกยาพวกอะไรที่นี่
There is nothing else. แล้วก็ยังทุบได้ไฟเผาเครื่องมือเนี่ย I haven't got time to sit here. Pity though, this place is beautiful. Mm-hmm. ไม้พาเลท Someone dropped it here. Nothing that I would be interested in. Strange. บ้านเนี่ยน้ำร้อน The kettle has cooled down. The fire is out. The fire is out. The fire is out. The kettle has... ช่วยไก่ไม่ได้ ทำอะไรได้บ้าง ได้ไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะขอบคุณ It reminds me of our...ไม่มีอะไรในบ้านคุยกับเอเลนอร์ก็ไม่ได้ I don't want to disturb her. ในบ้านไม่มีอะไรมีสถานที่3-4อย่างอีกต้องกลับไปดูริชาร์ด
various scientific volumes, physics, astrophysics. Nothing I'd be interested in. มีหนังสือพวกฟิสิกส์ It's sure to be full of... I won't disturb him. ไม่รบกวน At least a little sunlight is getting in through that hole in the ceiling. มีแสงจากแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เข้ามาอย่างน้อยก็มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วเนาะทำอย่างนี้ได้ผ่านที่ใช้ตรงนี้ยังคิดได้อยู่ I don't need any... I don't need... I don't need anything. I can't see anything interesting. ไม่เจอ I don't...มีอะไรที่เราพลาดไป โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะแต่พรุ่งนี้มาหาคำตอบกันใหม่เชฟวันนี้แล้วกันเชฟไว้เยอะๆจะได้ไม่พลาดนะครับก่อนโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยวันนี้ลาไปแล้วครับทุกท่านครับ